Siemka. Nagrywa to? Nagrywa. Dobra. Siemka. Witam was SSO. Witam ponownie. Sorry, że nie nagrywam vlogmasków, ale no... Jestem chora. Znaczy już nie jestem, ale dzisiaj jakoś tak zapomniałam sobie. Sorki, wiem, że tak dziwnie mówię, ale... No, jak widzicie, no bardzo. Znaczy, no nie chcieliście niby, nie wstawiałam żadnej ankiety czy coś takiego, że czy będę nagrywać, czy będziecie chcieli, żebym nagrywała SSO, czy coś z tego, ale po prostu tak mi się zachciało. No i co? No i nie wnikajcie na inwentarz, jestem bardzo biedna, ale na to nie patrzę, bo ten kłoń, którego kupiłam przed chwilą, no jest mega fajny. No. Więc to jest zimowa, piękna wioska i bardzo mi się podoba. Z powrotem zimową wioskę ogólnie. Oj Boże. Lagi troszkę mi zlagowało. Dziwne, ale muszę się ludzie nie wiem jak to powiedzieć, ale chciałam tylko powiedzieć, że niepotrzebnie kupiłam konia, który ma dziwny ogon i no, który no jest moim zdaniem straszny. Patrzcie jak ten koń się cofa. Ten ogon jest tragiczny. Po prostu... no i czemu nie jeżdżę na tym koniu, którego kupiłam na tym. Tu. No bo nie wiem jaki outfit do niego, nie mam pojęcia. Nie, dobra. Ja chcę być łosiem. Jeśli znacie Flutter, to ja może w piątek możliwe, że będę na łosio live'ie. Jak nie wiem, byłam na ostatnim live'ie Emily Festberg. Jak widzicie, mogę wam potwierdzić tutaj, no, więc po prostu, no. Ale ja chcę być łosiem ogólnie. Znaczy mój koń będzie łosiem, tak. No. Piękne. Kocham tego łosia. Tylko trochę wolne to jest niby. Tylko moja postać tak dziwnie moim zdaniem siedzi, bo no... Ogólnie jestem na serwerze Raindrop. Nie wiem co tam dalej. Raindrop, nie wiem co w ogóle. Nie wiem na jakim serwerze jestem. Chyba na Raindrop coś tam. Schow. Nie wiem. Ja tam nie wiem nic. Ogólnie nie patrzyłam jaki mam serwer. Ogólnie na... O Jezu. Nie! Co się... O mój Bosiu. Ogólnie no Raindrop coś tam. Bo akurat był tam live i wpadłam na ten serwer. Było masę ludzi. Nie to chciałam. Było tyle ludzi, że wy nawet nie wiecie, serio. Po prostu wow. Wow. Po prostu wow. To jest Flutter. Ona mnie dodała do znajomych, jak dawała 5 osób. No. Byłam w szoku, że mi się udało dostać przed ten tłum. Serio. Więc no bardzo nawet się cieszę. Dzisiaj jak patrzyłam, co sobie grała przez chwilę, przez jakieś 5 minut. Nie wiem czemu, po prostu no wiecie.
jeśli właśnie macie zamiar być w grze na live'ie, na Łosio live'ie u Flutter, na jakimś tam serwerze, bo zobaczy podobno, jaki tam serwer sobie wybierze. Znaczy my wybierzemy na Instagramie, więc jaki tam serwer wypadnie, no to możecie wejść sobie jakby do gry, kto ma. No i możecie mnie czasem spotkać na Łosiu pewnie, bo no Łosio Live to Łoś, Team Łosie, wiecie. No to no mówię. Czy mi się tylko wydaje, że te konie, które tu łażą, się ciągle zmieniają? Przecież tu ostatnio był jakby jakiś Arab, a mi się wydaje... O nie, zostaw mnie szklacz. Nie. Kurde. Nie, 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 nie. Nie chciałam. Dobra, trudno. Wezmę ich. Tam uzbieram. No. Jezus, już ich nazbieram. Niech... Nie, dostanę te jakby na... To... On się tu pojawił, Boże. No, mega. Ogólnie, no... O Boże, jedzie zbyt szybko, jeden z pierniczków zgubił się. Kurde, no, jeszcze ten co znika. Patrzcie, no zniknął se normalnie. No super. No ogólnie super. Nawet nic nie wklikłam, ale trudno. Jezu. Ej, bo tu jest jakiś jeden wielki bug, czy mi się coś wydaje i jeszcze ten sam się zgubił? Czy mi się tylko tak wydaje? No i znów zniknął. SSO, co wam się dzieje? Dobra, będę galopem jechać. Ej, ale ja myślałam ogólnie, że właśnie Mikołaja, wiecie jak jest Mikołaj w SSO-nie? Czy mi się wydaje tylko, że w tamtym roku go nie było, czy był? Nie wiem, ale po prostu jak weszłam do galerii, nie? No to zobaczyłam Mikołaja na scenie. Miałam takie wow, Mikołaj w końcu. No, dawno nie widziałam go. No, jakimś cudem go zobaczyłam. Taki wow. Więc, no. Ej, dobra, ale ja się już nie nabiorę na te skrzaty, bo ja więcej się nie nabiorę, bo czasem nie mogłam znaleźć jednego skrzata. I to nie było fajne. Dobra, bo znów się któryś zgubi. No. No i trochę wam opowiem o tym końcu, co ogólnie jestem teraz. Jak już widzieliście, Emily Fazberg jestem. Emily Fazberg, tak. I mam 15 poziom postaci. No i co? Co mam wam opowiedzieć? No co? Nie wiem, o czym wam ostatnio opowiedzieć. Jak już mówię, że mój koń ma 4. level, bo dopiero go kupiłam. I wiecie, no... Przepraszam, w ogóle gram na telefonie, bo na laptopa w ogóle nie chce mi się włączyć gra i nie działa mi SSO na laptopie. Właśnie dlatego gram na telefonie, bo no bardzo nie chce mi się włączyć i to mi na złość robi.
że właśnie nie chce mi się włączyć. No i to jest właśnie taki problemik. Ej, w ogóle jak dziki las zmienili, w ogóle strasznie jest zmieniony ten dziki las, bo właśnie... Aha. Właśnie strasznie zmieniony jest dziki las, powiem. Bo przez ten śnieg, nie? To on jest tak bardzo zmieniony, ten las, bo patrzyłam jak jest też bez śniegu, nie? No i tak bardzo zmienili ten las, że wow. Popatrzyłam. Jestem skillem po prostu. O Jezus. Nie! Nie. Ej, bo ogólnie ja nie mogłam wytrzymać właśnie, jak zobaczyłam jakby to miejsce, czyli kochaną zimową wioskę. To ja nie mogłam wytrzymać, bo tak, ja kocham zimową wioskę i sorry, że tak patrzę, ale po prostu patrzę, czy to się nagrywa, czy nie. Ale Ale patrzę, strasznie Jorvik się zmienia pod względem śniegu. Tak wygląda bez śniegu, a tak wygląda i bardzo się ten Jorvik zmienia z tym właśnie śniegiem. Więc pokażę wam moją stajnię, powiem. I w ogóle patrzcie jak fajnie nazwałam konia w ogóle. Flower Idol, po prostu coś wspaniałego po prostu. Wspaniałe. Serio. Ogólnie na tym koniu jeździłam, ale kupiłam tego i teraz jeżdżę na tym, a myślę, że jest słodziutki. A ogólnie bardzo, bardzo ładnie wygląda ten w tym komplecie. Po prostu cudo. Cudo po prostu. Serio. Ale ten konik jest mega słodki i włączę śnieg. Bardziej widać go. On jest mega ładny. A teraz pokażę wam tego konia, jak on wygląda w tym outficie, po prostu cudo. Tylko czekaj, przepraszam, że tak w ogóle wchodzę, ale... Dobra, żyję, dobra, nagrywa się. I patrzcie, jak on pięknie wygląda w tym outficie, cudo, po prostu jedno wielkie cudo dla mnie to jest, bo te Norikery, po prostu I love te Ronikery, Boże, co ja mówię, Norikery, przepraszam. Strasznie cute. Staram się nagrywać bardzo śmiesznie, żeby suby wzrastały i staram się jak najładniejsze filmy zrobić i wy to widzicie, bo ogólnie jak widzicie niektórzy youtuberzy niestety są oczywiście ale wierzę w was, na przykład za 2 lata jakieś, na pewno nam się uda wzbić do 1000 subów, ale wiem, że jestem nienormalna, że mówię o jakichś 1000 subach, po prostu mam dopiero 100 subów, a ja mówię o jakichś 1000, więc bardzo wam dziękuję za taką ilość subów i
Ale ja jednak wczoraj kupiłam tego tutaj kunisia. No i już mi się nie chce na nim jeździć i taka jest moja robota w życiu. No. Taka jest moja robota w życiu. To kupiłam Sister Coins, kupiłam tego konia, bo jednak nie mogłam wytrzymać, bo był taki cute. Ale z tym Norikerem strasznie było i... Oj, co ja robię? Co ja robię? No powiedzcie mi, co ja robię? No i co? No i... Ogólnie przesiadam się na Norikera. Wczoraj kupiłam tego konia. Ale... No... Bym już miała drugiego jakby tego z tej rasy, ale niestety sprzedałam jednego, bo nie starczyło mi na podwózkę. I to było masakryczne i ja nie dałam rady i nie. I sprzedałam tego jednego konia. No takie życie, no powiem. Takie życie. Ogólnie ja staram się, mówię, jak najładniej te filmy robić, no i jak najciekawiej, jak najśmieszniej. I jeśli chodzi o harmsy, no to dzisiaj dostałam jakiś z słówką, który mi się nie podoba tak bardzo, jakby jakieś nuggetsy w ogóle w pudełeczku. Ja nie wiem, czy one są nuggetsami, czy to są nuggetsy faktycznie, ale ja nie wiem. Ale no. Więc... Ej, ale napiszcie mi, jaka ma być aktualizacja następna w SSO, bo ja nie wiem. Serio. Serio nie wiem, jaka jest następna aktualizacja. Jeśli wy też nie wiecie, no to trudno, dowiemy się. Ale... No... Jak wam będzie się podobać SSO, no to oczywiście będę nagrywać wam SSO. No i... No. Tutaj pokazuję wam dokładnie mój cały nick, czyli Emily Fazbear. No. Jak będziecie mogli, no to... Jak mnie znajdziecie, napiszcie flower na przykład. To wtedy może jak poprosicie, na przykład będziecie mnie chcieli dodać do znajomych, no to z chęcią przyjmę wasze zaproszenie, więc jak widzicie tutaj już kilka mam tych osób, a szczególnie tutaj Paulę, czyli Flutter i moją siostrę. No. To są dla mnie takie osóbki, które jednak, no. Ale mówię, możecie mnie dodać, jak mnie znajdziecie. Ej, ale jak wy chcecie, no to mogę wam nagrać też odcinek z jakby wyzwań w SSO. I ja nie wiem, czy ja tego wyzwania się podejmę, bo jednak nie wiem, czy będziecie mi pisać. Ja dam wam na społeczności właśnie dam wam szansę, żeby napisać jak co
20 jest równa 21 i jakieś skrzaty się nagle pojawiły mi tutaj i jakby no nie wnikam, co one robią. Ale no to jest dziwne, ale no nie wnikam. No więc ja na społeczności wam napiszę tam, że lub nawet po tym, żeby wyzwania, żebyście napisali mi tutaj. No i chyba będziemy się już widzieć. Albo w wyzwaniach w SSO, albo jeszcze na jakimś vlogmasie, więc no, ale zastanawiam się, what the fuck, co się tu dzieje. Nie wiem, ale wydaje mi się, że po prostu już będę z wami kończyć ogólnie, bo nie wiem, co mówić. Może jeszcze w aktualizację coś nagram w SSO, coś z SSO, więc po prostu bajo. Jezus, znów muszę, no, więc bajo.